Welcome to Country Life Channel. Amli. Shulam. Aho. Shulam. Ha. Mati ne. Ma program. Ai, dress ha. Tuju mo het lei lo ru ya. Ata ru mo. Amli maran. Ha. Ku chang ma ran mo. Chun ta chu ye. Christmas carol sa. Ha. Christmas carol sa. Oh. Ui. Apen, atang da jik. Na bus me an le rumo. Ne atang tun na sas mi nak lo na. Hu le lak no an. As. Li ka ta lak rem tu ai. Shiri rem wa na hu si je ba. Rem tu ai, ai, ingin out ai. Hayo lak ma. Marairei, ishiwui khui hi. Na. Kaisat, coba. Kaisat. Nima apin mata aleo. Ha? Apin mata ala. Oi, ma post office to. Kuchi hanu. Afun. Wanda bi hanu wa, ko wanda ko tang do. To check masa yam na. Masa ya ji. To ji da ba, ara in. Hatan mi arut lang. Ni police station na tu na khan na. Post office opposite chang dan le nak mo. Chi hili khuikhuida khalei pa hi, hila YouTuber nei. Country Life Channel, awui ming, YouTube channel wui mingna Country Life, chili subscribe sāmilu. Khuiwui master nei. Mai. Ai, kazulu. Ai, hawa over chi oklo ma. Sa tarim ta ta ma het lei ta ta plong hong chi. Achilak, ina sāteng zon min kuhut ta dia la cholen ta. Lighter dan lap ta an miu. Lighter dan miya. Oi ma asham no ju mo. Lak, aloen kasak chi chi maku an ka lighter da sā chi me sok sokat. Aya thal chin talam me ha chi sok sokat no ashwa la ko. Kaba ham. Chuti do. Hobi hai yau cho da lo. This is how we extract raw honey. This side is already drained out. Now I have to turn another side like this. And then spin like this. This is how we harvest the honey without using extractor. Asā hoine. Chi lawa ro vai. So these are all pure honey. Oh, lo honey. And then check sa yao de. Washma da hu le ruwa, washam yo ro da. Ne, matom hanu. Chini mi ruwa. Dang ham. And check sa yao de. Im ya ri check sa yao de. Alu sa shuku jolang do ne. Ashi marā tangtang da yore. Marum kama. Marum kama, marum kama. to repeat the same process like this until all the harvest is done finishing. Ono ken sungwa sisa sālu. And then we have to put it back like this. Put back the hive. And during the season, every week we have to harvest. We have to open the cap like this. Holo kahanlo. See, all the honey has been extracted. Lai, sisa sālu. Malei kamu. Sak ta holi vai le, han ta holi vai. Le chok matalu pai, last waji. Han last sa. Ma han kapā ne. Sak waji tiang sālu. Ila kamu shan. Ha. Ila kamu matalu kasak waji ba. Ahu, su, liter kayā shurla. Ai, ta, lakli bottle sa ko. Lakli sa ke kan ro bai. Karo. Karo, ko shi. Ak juat na pa sir she, on ken sung. Ak juat na chike sir she. We extract at least 1 liter of honey every week from one honey box. These two containers are extracted from one honey box. See? Na mama. One box. We have again. Let's see. There will be honey or not. There is, there is. There is honey. I think we start from this side. Ui, half an hour dan nang sei nang nes. Chiam nang vedo. Aram dal ano washu sem sap lung. Ma, waka sem sai waka ikaba. As, amrun. Zo lei dili. Marura chi lighter mashālei. This is how we burn the cap that covers. Cover da nak rumung ma. Mai, chi burn. Hu, anong, anong mo. Oh, ma chi. Ba ma chi ba. Chi katao sha malung ve do. Ui. Manu lo ne. This is how it is done. If anyone wants honey within Ukhrul district or within Manipur, you can contact Country Life channel. You'll get a raw honey, pure honey, without any mixture. Ano mix sālāka. Not much of honey from this box because it's all mixed up with baby. Mixed up with baby honeys. Chuvan dali. Ari, ari ano cha. Chuvan chan dali. The extractor hu arana lak semla le aru sei. Hanang hui ma. Sem di aru sei in. Tu sha sha kanam lek tu miam. That's it. Nama sham sham ma shula kaya hum. Sham ma shu. Okay, no problem. See, we got at least half bottle.